I Gwyrdd rediol, I gryd serorol, o Gawres yn cysgu'n drwm, dan ei dilad o hediw a hediw. Iaffer o lweger, lwch o dialecteg, yn cuddio'r Gwyrdd, yn cuddio'r galon. Codwn nir iaffer yn araf, and dwylo nid yn ffilwyr, ond yn ffeird. O Gawres, tyrd i'r awyr, nid i ymlad, ond i anadlw. Anadl i Gawres yw'r niwl glân, yn trosi'r pentrefi, yn newydd i'r sydweithred. Nid brad na chwildro, nid hawl na dial, ond llwyth o'r ysbryd trwy'r ffenestri. A trwy'r ffenestri, gwelfyn lanarc newid, yn ffach, yn berffaith, yng nghanol i graig. Cein yr olwynion, can i plant yn yw'r ysgol, a golaw a'i hwnain, fel seren wen, yn tiwynw.